Instagram. También escribo y desde hace un tiempo que me invitaron a participar del Festival del Ombligo Lírico. Bueno, también estoy tratando de expresar o demostrar más lo que hago, ¿verdad? Hice un taller acá con Mónica, Daily y Sheer, el taller justamente del ombligo lírico, que fue muy lindo, me encantó. Y bueno, y a partir de ahí, desde hace unos meses que estoy participando más de estas actividades y bueno, me encanta compartir con los demás los sentires, las palabras, las ideas. Este poema, justamente que es un soneto, justamente nació en ese taller. Bueno, es uno de mis últimos trabajos. Se llama Dolor, Dolor 2. Porque tengo otro soneto que es Dolor 1. Este es el Dolor 2. Solo soy una sola herida abierta, desde la coronilla hasta el vientre, hasta adentrarse a la misma fuente, desde donde baja mi sangre lenta. De rodillas caigo, el pecho abierto, a carne viva cebo para moscas, la frente herida y la boca rota, y el corazón latiendo al descubierto. Ay, cómo duele esta incesante herida, y nadie acude a socorrerme. Dicen, hay que continuar la vida. El dolor verdadero es indecible. ¿Por qué de pronto nadie puede verme, ni escuchar mis gritos inaudibles? Un poema más, ya que se quedaron todos callados. Este también, fruto de ese taller que nos había explicado Mónica, la poesía para el slam, poesía de slam. Y bueno, a mí me encanta porque implica una interpretación. Y yo siempre quise estudiar declamación. Nunca pude, pero bueno, hago mi mejor intento. Y bueno, tratando de ponerle la mayor fuerza a la interpretación de la poesía. Estas manos. ¿Qué guardo en este puño cerrado? ¿A qué me aferro como a tabla en un naufragio? Suelta, dice una voz en mi cabeza. Confieso que duele cada nervio de este corazón atrincherado, este cofre cerrado, donde guardo mis tesoros, mis recuerdos. Suelta, repite la voz. Despacio, levanto el meñique, falange tras falange. Duele mucho y lloro. Cae al fin el hilo rojo. Luego, el anular levanto, sin anillo ni diamante que lo justifique. El dedo medio se yergue con encono. Caen palabras soeces que alguna vez callé en aras del decoro. Ahora alzo el índice con el que señalé sin límites todas las estrellas que deseé, en vano tantas veces. Finalmente, el pulgar levanto y salen volando de repente polillas incendiadas, mariposas negras, azules y amarillas y blancas. Giro la mano abierta y caen sueños rotos en pequeños trozos y absurdas esperanzas, curvicas filosas y brillantes, gemas falsas, oro de tontos. Al contacto del aire se deshacen. También las piedras que junto y colecciono. Cae el polvo acumulado por los años y las cenizas de mis muertos. Caen flores y caen hojas, porque llegó el otoño y soy un árbol. Esta mano que alguna vez alcé para decir con fuerza presente, que alguna vez también levanté con rabia y con violencia contra el espejo.
contra mi reflejo. Estas manos no conocen el lenguaje secreto del piano, no saben pulsar una guitarra, conocen, sin embargo, el idioma sutil de las caricias. Tantean mapas hasta encontrar los suaves placeres del tacto. Estas manos con que acaricié la frente y embadurné de miel los labios del hombre amado. Ya no cargan piedras ni tesoros. Sin embargo, no están vacías. Guardan en la palma las líneas de la vida, del destino y del amor. Aún pueden atrapar flores en el aire, acariciar sueños, amantes, y decir, aquí estoy. ¿Seguirán acaso, bordando obsesiones, tanteando palabras para enhebrar poemas, que acaso merezcan el fuego, con suerte algún que otro aplauso, en una ronda donde 10 poetas declaman y veneran a la luna negra?